Мархий бутт буьйцучу меттехь Дала боху: «ХӀай ийман диллинарш, Дала фарз дина мархий бутт кхабар тӀедиллира шуна, шу Делах кхоьруш хилийтархьама». Уггар коьрте лууш дерг мархех вай Делах кхераре кхачадар ду. Делах кхерар бохург хӀун ду хьуна аьлча, уггар хьалхара дерг цунна сий дар ду хьуна. ШолгӀа дерг Дала тоьхна долу дозанаш лардар ду хьуна. КхоозлагӀа дерг Дала делла дерг кӀезиг делахь цунна хам бар ду хьуна. ДоьазлагӀа дерг дуьнен чу дӀакхалхар кечам бар ду хьуна аьлла. Веза сийлахь волчу Дала оцу диъ хӀуманна кечам бинчарех дойла вай. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара мархий бутт тӀебеача, ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш ю аьлла, жоьжахатин неӀарш дӀачӀагӀош ю аьлла. Вайна тахана 19-гӀа марха ду, кхо де даьлча, 17-гӀа марха хуьлу. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь бакъо, харцо къастар аьлла цӀе тиллина долу де ду, и хӀун де ду хьуна аьлча, Бадру гӀазот хилла. Элчан асхьабашна юкъахь Бадрунгахь хилла ву аьлла верг сийлахь хуьлуш хилла, Ухьудехь хилла ву аьлларг сийлахь хуьлуш хилла, хӀунда аьлча и сийлахь йолу меттиг йолу дела. Цу заманна а хилла эли, оха заманна а хилла эли. Эли болар кеп-кепара хиларах эли хуьлуш вац, сеттарах эли хуьлуш вац. Эли болу къонахий Ӏарбоша буьйцучу меттехьа, хӀора къонахчун эла ву бохучунна йийца эзар меттиг ю, цо шен къонахалла гайтина олуш хилла. Я АллахӀ, веза Дела, оха мархий беттан дозалла дуьхьа, Бадрунгахь гӀазот даьккхина бу асхьабийн дуьхьа, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дийнахь дина долу доӀан дуьхьа доьху оха хьоьга. Делан Элчан бӀаьрг буьзинчарех тхо а дехьа, я АллахӀ, веза Дела. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазот даьккхина, оцу гӀазотехь Дала Делан Элчанна толам белла. Уггар динан мостагӀа, Делан Элчан мостагӀа, Дала хьаьнга хӀаллаквайтина хьуна аьлча, Ӏабдуррахьман бин Ӏовф Делан Элчано левый фланг хьоьга ю хьуна, оцу фланг ларъелахь аьлла, ша дӀахӀоттийра, дӀасахьаьжира ша оцу флангехь, цхьаллиг цхьа саг ца карийра шена. Цхьана агӀор 14 шо кхаьчна кӀант вара, вукхара 15 шо кхаьчна кӀант вара шена аьлла. Вуьйхира ша олу, и ши кӀант бен вац шена гонахь аьлла. И тӀом болабалале 14 шо кхаьчначо хаьттира: «ХӀей, хьенех, а царна юкъа Абу ЖахӀал муьлха верг ву, хьагайтахьа шега», аьлла. Нанаса къинтӀера яр яц элира шега, и Абу ЖахӀал ахь вен ца вехь тахана аьлла. Аьрру агӀор хӀоьттинчо 13 шо кхаьчначо хьауьйзира ша, цо хаьттира: «Абу ЖахӀал муьлха верг ву? Ахь хӀун до царах?» аьлча, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и аьшнаш винера аьлла хезира шена. И аьшнаш винарг вен ца вехь, цӀа вагӀа мегар дац нанас аьллера шега. И везара шена олу. Ӏабдуррахьман бин Ӏовфа олу, жима вара и ши кӀант олу. Муха жима вара хьуна аьлча, кара лаьцна долу тур куьйгах дӀадихкина а вара и шиъ олу. Ӏабдуррахьман бин Ӏовфа догӀу ву и аьлла дӀагайтича, воккхагӀниг дӀахьаьдира, оцу воккхагӀчо говран когах тур тоьхна говр йожийра, оцу говра тӀера ваха ма везачу жимахчо туьйхира. Абу ЖахӀалан кӀант Ӏикрима тӀаьхьа а веана цхьанне тур туьйхира, беллаш яьккхира олу. И беллаш яьккхина верг ведда воьдуш вара, Делан Элчанна кхаъ баккха тӀе ваха тӀаьхьависар кхоьрура ша аьлла. Тахана Дала шен Элчанна аьшнаш веш волу стаг вуьтур вац. Иза Дала цунна валар сийсаз валар хир ду. Цхьаллиг цхьа шеко яц. Делахь Деле доьху вай. Багахь вай массеран марханаш ду. Дала марха багахь долу стаге доӀан жоп ло аьлла, рузбан дийнахь жоп ло аьлла, минбар тӀехь жоп ло аьлла. Я АллахӀ, везан Дела, хьайн Элча сийсазвина болу нехан луъург ма даккхалахь. Я АллахӀ, везан Дела, хьайн Къуръан сийсаздина болчу нехан луъург ма даккхалахь. Я АллахӀ, везан Дела, хьайн дин сийсаздина болчу нехан луъург ма даккхалахь. Я АллахӀ, везан Дела, чӀир эцахь царах. Я АллахӀ, везан Дела, барж бехьа уьш. Я АллахӀ, везан Дела, тоба йохаехьа церан. Я АллахӀ, везан Дела, хӀаллакбехьа уьш. Веза сийлахь волчу Дала тхан барт цхьаъ бехьа, тхан юкъера йолу меттиг таехьа. Я АллахӀ, везан Дела, хьо везаре кхача дехьа тхо, хьайн Элча везаре кхача дехьа тхо, оха мархий баттахь гечдинчарах дехьа, оха мархий баттахь къинхетам бинчарах дехьа, жоьжахатин цӀарах хьалхадаьхначарах дехьа. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.